Hei vlog, it's Teena Banana ja tänane video pole lihtsalt mitte vlog, vaid see on reisivlog. Esimese asjana ma dressin, ma tean, te vaatate mind, su juuksed on nii tumedad, I know, ma just uuesti pidin neid värvima, sest mu juuksed pidevalt kuluvad selliseks hele, oranjiks, blondis, tumedani, sellise püsiva tumedani jõudmine on teekond ja see on mul hetkel praegu ees. Nii et sellepärast näen ma hetkel välja harjumatult tume, see kulub ära, ma luban. Teise asjana, mul on seljas mu merch, mida te saate nüüd kõik osta mu kodulehel teano.ee. Nüüd kui ma olen enda merchi ära näita, ma võin enda juuksedele tagasi siia ette panna, aga tänane video on siis reisivlog. Nagu te teate, ma pole väga suur reis ja minu jaoks on tavaline käia mingi korda aastas kuskil soojal maal ja praegu mu kord on juba täis. Nii et sellel aastal ma polnud rohkem reise plaanis. Mulle kirjutas Turkish Airlines, mis on siis lennufirma, et ega ma ei tahaks minna tasuta äriklassis Istanbuli lihtsalt selleks, et teha teile video ja teha paar pilti. Ja mul oli nagu, jaa, aga see reis on väikse catchiga. Põhimõtteliselt videofilmimiseks ja kõigeks on mul üks päev, mul on põhimõtteliselt 24 tundi. Tegelikult natuke rohkem kui 24 tundi, sest et ma jõuan täna öösel sinna kohale ja siis ma olen homme seal terve päeva ja siis ma saan veel homme öösel ka olla ja siis ma lähen kohe hommikul ära. Aga nagu põhimõtteliselt see aeg, kui ma seal linna peal ringi käia, on 24 tundi. Nii et täna ma võtan teid endaga kaasa Istanbuli Türki ja me lähme 24 tunniks reisile. Mu kohvrid on enam vähem pakitud, see minu oma, see on Oliveri oma, siis mul on seal veel ka kotte. Ja kui te mõtlete, et miks mul nii suured kohvrid kaasas on, siis praegu on talv ka seal, ehk mul on vaja jopesid, jakke ja ma pean pärast ka Tallinnasse jääma, ehk mul on nagu päris palju selliseid soojasid pakse riideid, mis võtavad palju ruumi vaja kaasa võtta. Piilubeebi jääb koju meie kuuske valvama, mul tuleb vend teda hoidma, ehk ta ei pea üldse üksi olema, aga me näeme neljapäeval, sest et neljapäeval ma jõuan Tallinnast alles tagasi. Täna on esmaspäev. It's gonna be fine, Piilu. Tanninunju. Ja see kõige raskemasi reisimise juures on see, et peili jääb koju. Aga it's fine ja ma toon sulle kingiseid peili. Kell on 12.33 ja Oliver läks praegu panka raha vahetama, sest seal on liirad või liirid. Turkish liira nüüd ütlevad ise seal ja meil on eurod, nii et meil on vaja raha vahetada. Meil läheb lend alles 18.05 ja kell on alles 12.23, ehk ta võib olla mõtet, et meil on taega aega, aga ma olen Tartus, nii ma pean veel sinna sõitma, ma pean Tallinna korterist läbi minema, asjad ära panema, siis lennujaama minema ja seal läheb ka aega. Ja kui selle peale mõelda, siis tegelikult me oleme juba veits graafikust maas. Kell on saanud nüüd 4 ja me otsime lennujaama ja ma näitan teile ühte asja, mida ma pole eluses lennujaamas kogenud. See on tavaline rivi, mis on täiesti täis ja siin on business klassi rivi, kus oleme ainult meie, mitte kedagi teist. Ma räägin ülivaikselt, sest et ma olen business lounges. Te ikka olete kindlasti või, no ma ei tea, kõike on reisil käinud, lennukiga teavad, milline näeb muidu välja Tallinna lennujaam ja ma olen nii palju elus endanud, aga ma pole kunagi olnud siin business lounges. Mulle tuldi turvaväravatesse vastu ja eskortiti siia, mis on nagu nii lahe. Ma ei taha siin väga kõvasti rääkida, sest et siin on kõik vaikselt teevad tööd, on tõrjaselt mingid business people. Põhimõtteliselt see ongi selline nagu üks suur ruum, seal on paar sellist väiksema privaatset ruumiga, see on üks suur ruum ja siin on igasuguseid söögiasju, joogiasju, kõik on tasuta. Oliver tõi endale praegu mingi taldriku asju. Minul isiklikult hetkel ei ole kõht väga tühi, sest ma natukene olen ärevil lennu pärast. Ma võtsin endale lihtsalt vett. Ja mis teeb selle business launchi minu mõelest üli fansiks? Muidugi peale selle, et sa saad tasuta süüa juua, mida iganes sa tahad. On see, et siin on kamiin. Meil on õhkutõus on nii umbes tund pool aega, ehk ma natuke chillingi siin, üritan võibolla paar lahedam pilti saada ja siis ma võibolla vaatan algaringi, kus on see tavaline ala, kus on poed ja asjad. Ma võtsin lennukisse sisse ja ma väga ei taha ringi näidata, siin on inimesi, aga me oleme business klassis ja nagu kõik, kes siit, see ongi niimoodi, kus et sisse saad alguses siin äriklassis pead edasi minema. Mis kõik kommenteerivad, issa polegi varem käin niimoodi äriklassis, mul on nagu sama ainult, et ma jäängi siia ülile ringi. Meile tuuakse siin järjest limonaadi. See oli Oliveri appelsilma, see on minu limonaad. Ja me pole mitte lihtsalt äriklassis, vaid me oleme nagu äriklassi kõige esimese istme peal, mis tähendab, et meil on nagu kõige rohkem jalaruumi üldse. Isegi autos pole nii mugav. Nagu sein on siin. Tõusime nüüd ilusti õhku. Kahjuks ma isegi ei hakka teile akna footage'it näitama, sest see on täiesti must, sest nii pime on. Aga mis ma just avastasin esiteks? Siin pole midagi näha. See tool on täiesti kontrollitav ja teiseks siin saab filme vaadata ja siin on täiega uusi filme. Tuleb välja, siin on mitu käiku, mulle toodi teine sõrk.
peaks olema mõõkkala ja tillkapsapüree. Kui meidid paneme lõpuks Istanbulis. Ma sain ta kohvri kätte, meil läks vist, ma pakun mingi 20 minutit, et siia nii jõuda, sest et see on lihtsalt nii suur lennu, ma tõen väikse overview. Siin on kõikide need kohvrite lindid. Need lähevad sinna taha kaugele pikalt välja, siin on igast pood ja hästi palju. Meil on need asjad käes ja me hakkame hotelli poole minema. Ma seisan praegu enda hotelli tooksees ja mõtlesin, ma teen täna roomtuuri ära, enne kui ma lähen magan ja kõik jälle sasja. Me kuuleme nüüd mingid naabrid siin kõrval, ma ei tea, mida nad räägivad, see on teises keeles. Tahaks on välja tuua seda sedelevat tapeeti siin. Welcome to my crib. See on mu hotelli tuba siis. Nagu näha, siin on nice voodi, ma lähen siin panema nii väsi, me oleme täna reisinud. Me tulime Tartust Tallinnasse mingi 2,5 tundi ja siis me olime lennuki peal 3,5 tundi. Tehki see matematikaga, ma olen väga väsinud ja ma lihtsalt lõpuks. Siin on meil telekas, peegel. Ma saan siin homme hommikul meiki teha. Ja siin on selline... Ma ei tea lihtsalt nurk, ma arvan, panen kohvrid äkki sinna. Siin on meil aken, ma näitan meie vaadet ka. All on mingi restoran, siin on kohe mingid poed ja meie vastas on veel mingi üli fancy hoone, ma ei tea, kas see on hotell või mingi asi. Ah, oota, ma ei näita veel vannituba. Vannituba on siis selline, ma ei teagi, tavaline. Tuss on seal, vetsupott on seal, peegel on siin ja rätikud. Ja telefon igaks jõuks. Kell on kohaliku aja järgi 12 ja mul oleks veel täiega elu jõudu minna välja koos olla, aga Oliver mõtleb, et me pigem peaksime võibolla sisse jääma ja võibolla on õigem ka, sest ma pean homme ülivara ärkama. Ja täna on niikui nii pime, et ma ei saaks filmida. Ja ma panen selle kaamera ära ja ma lähen voodisse. Hei, ma ärkasin just ülesse ja me läheme nüüd alla sööma. Meil on vist 15 minutit aega enne kui kogu see hommikusöök kinni pannakse, nii et ma pean kiirustama. Ma näitan teile enda hommikusööki. Esiteks ma võtsin võileibasi, mida ma kunagi võtusin sööga alati, kui ma olen hotellis, ma millegi pärast tahan võileiba. Ja siis ma võtsin jogurtit meega ja siis siin oli mingi selline kook. Ma ei tea, millega see täpselt on, vist mingi šokolaadi asjaga, aga see peaks olema türgi mingi eri värk ja jooma. Või noh, ma jõin vett, aga ma jõin juba kõik ära. Ma käisin nüüd söömas ära ja täiendasin natuke enda meiki ja vahetasin outfiti. Ja nüüd me läheme esimest korda lõpuks hotellist välja. Me oleme Grand Yavuz hotellis ja neil on selline väike kaart, mis näitab ära kõik lähimad turistikad kohad. Siin Sultan Ahmedis on sinine moshee ja seal lähedal on veel paar asja, kus kõik alati käivad. Ja ma küsisin teie käest ka Instagramis, et kui mul on 24 tundi, kuhu ma peaks minema. Ja hästi paljud ütlesid just, et sinine moshee on see, mida peab kindlasti nägema. Nii et see on minu esimene sihtkoht. Ma pole kindel, kui kaua ma sinna kõnnin, nagu selle väikse kaardi peal ma olen siin ja see on... Siin see tundub piisavalt lähedal, et me võiks lihtsalt jala minna. Ma näitan need outfitiga. Ma ei mahu täielikult peale, aga mul on siis lihtsalt teksad jalas. Siis mu kõige lemmikum bluus üldse. Ma tahaks täiega osta veel selliseid bluusi, aga ma ei leia mitte kuskilt. Ja siis kuna on hommik, kell on praegu 11, siis ma panen peale jope. Talvejope, aga ma olen suht kindel, ma saan seda eest lahti kanda. Eile, kui me kohale jõudsin mingi 12 paiku, siis õues oli hämmastavalt soe, sest et siin on ikkagi talv ja väljas pidi olema vist mingi 15 kraadi, aga isegi see 15 kraadi on kuidagi sooja kui meie 15 kraadi. Aga et igaks juhuks kindel olema, panen hommikul selle jope peale. Pärast ma pean niikuinii tegema outfit change'i selleks, et pilte saada. Aga ma panin jope selga ja lähme avastame Istanbuli. Suur viga, et ma talve jope panin. Ma võtsin ära ja ma olen niimoodi väljas. Me tegime siin praegu selle sinise moshe tausta pilte ja vaadake, kes meie juurde tuli. Kutsa tuli meie juurde tuttu. Tooks tulla täiega süüa anda või midagi, aga mul pole ja ma ei tea, kas ma võin. Aga nüüd me lähmegi sinna selja teha sinisesse mosheesse sisse, see peaks olema täiekilus. Ja see on see number üks koht, kuhu kõik siin lähevad, nii et ma panen uuesti jope selga ja ma loodan, mind astakse nii sisse või muidu ma pean mingi räti endale laenutama. Mul ei lubatud iga pootsiga sisse minna, vaid mul anti see räti, ma panen igaks juhuks juhuksid kinni. Ma sain see räti endale niimoodi vähe, tundub suht stabiilne ja me oleme siin alas nüüd sees. Siin käivad hetkel mingid ehitustööd kahjuks. Tossub võib ka jalast võtma. Mis
see näeb siis välja selline. Me oleme sokkidega, põrand on pehme vaip. Seal on selline aed. Ja kuna me oleme lihtsalt külastajad, mitte palvetajad, siis me ei tohi lihtsalt edasi minna. Me oleme siin nüüd veidi ringi käinud ja meil on enam-vähem kõik ära nähtud ja me läheme edasi basaari, mis on siis selline hästi-hästi suur turg Istanbulis. See ma olen ise ka varem käinud. Praegu võtsime veel jäätist, see on maasika ja sidruni maitseline, sest et ilm on nii soe. Ma teen teist hästi. See on maasika. Täiega jah. Ja sidruni. Muidu ma nagu ei võtaks sidruni jäätist. Mul on siin nüüd tuju. Meits apu, aga täiega hea. Ma leidsin vist ühe metsiku peili, kes tahab kõtju paid. Te ei kujuta ette, mis mulle praegu tee peale jäi. See on Java chip frapp, see on nagu šokolaadi maitseline. See on nii, see on asjata ainus kohvi jook, mida ma võin nüüd süüa vahetama. Said või? Päriselt või? Oliver see vale joogi, ta sai tavalise latte, aga tahtis piparkoogi latte. Kas me oleme tagasi või? Ma olin nii excited, sest ta võitis piparkoogi latte ja see on praegu ainult jõuludel ilmselgelt saadaval. Nii et arvatavasti ma ei saaks seda iluses juua, aga nagu ei sain. Minu oma on üli hea. Ja kui ma Istanbulis elasin üks suvi, siis ma käisin lihtsalt kogu aega Starbucksis ja võtsin alati just seda jooki. Tulime nüüd basaarist, ma arvan, me läks mingi kaks tundiliselt selleks, et sealt välja ka saada, sest me ei tea täpselt kuhu minna. Ma ostsin endale paar käevõru ja mõne asja veel ma kohe pärast näitan, aga nüüd me suundume Victoria's Secretisse. Kui ma sain teada, et mul on võimalus tulla Istanbuli, siis ma teadsin, et see on see üks pood, kuhu ma tahan 100% minna. Ja seal on Victoria's Secret Pink, ehk seal on lisaks pesule kõige striided asju. Ja mul lemmik youtuber Gabby DeMartino kogu aeg räägib sellest. Ma olen aastaid ootanud, et sinna lihtsalt uuesti minna. Me tulime uksest sisse ja ma juba näen Victoria's Secretit, et ei saa aru, kui excited ma olen. Ma käisin nüüd Victoria's Secretis ära. Mul on kotid siin. Aga nüüd me tulime siia muidugi kebaabi sööma, kus Türgis ühed kebaabi ei söö, siis kas sa käisid Türgis. Ja mulle tuli selline mega suur Oliver Pomitäiega aitama. Ja me on kokasivad, of course. Siin on friikad sees. See on spicyga, parem kui Eesti kebabi koos olla. Muidugi ilmselgelt. Kell on 8.47, nagu näha, ma olen voodis. Õues on täiesti pime, nii et mul ei olnud seal midagi vlogida. Põhimõtteliselt siin läheb nii palju aega lihtsalt selleks, et liigelda. Ma arvan, me tulime mingit üle poole tunni vist sealt kaupsist siia koju ja nagu igal pool läheb lihtsalt liiklemiseks nii kaua aega. Ja sellepärast ei jõuagi võibolla päevas nii palju teha. Ja praegu väljas pime ka, nii et ma ei hakka rohkem täna näitama. Ja ma arvan, et kõikide asjade, mis ma ostsin hooli teema siis, kui ma Eestisse jõuan, seal on mu ring light olemas ja ma saan teile lihtsalt kõike parem jäädata. Aga jah, täna ma siis rohkem ei vlogi, räägime homme ja sõidame siis koju Eestisse tagasi. Hei, täna on kolmapäev, kell on 11.21 ja me hakkame minema lennujaama. Ma näitan teile oma lennujaama outfitist, teeme kord mulustasin näidata. Põhimõtteliselt ma olen jalas leginsid, sest ma pole nõus ilma leginsiteta lihtsalt reisima lennukiga, ega autoga, ega bussiga. Siis mul on Nike T-särk seljas ja selga ma panen sellise tennis jacketi, et mul lennukis soe oleks, aga mitte liiga soe oleks, sest et talvejope on ilmselgelt liiga palju. Mega confusing on see, et kohalikud käivad siin ringi talvejopedega ja siis mina olin eile ilma jopeta lihtsalt nagu ilma varukateta bluusiga, sest et minu jaoks on see nagu suveilm, aga nende jaoks on see talveilm, you know. Aga ma võtan teid kaasa ja lähme lennujaama. Me tegime just check-in ära ja reaalselt business klassil on see nii lihtne, me pole mitte mingit järjekorda. Lihtsalt kohe ukses sisse 10 meetrit eemal panime enda asjad skannerist läbi. Isegi küsitud pileteid ainult passe vaatasid nimärgi kõik ära. Et sealt me tulimegi, seal on näha ust. Me tulime sealt sisse, siin tegime check-in asjad. Ja siin on igas toolik, kus me saame istuda. See on üli fancy V-topsid. Need on nagu plastmassis sellised. Ma vist tegelikult võtan ühe, sest mul on joogi jäänud. Okei, aga ma lähen otsin päris business klassi üles, sest mulle öeldi, ma peaks sinna kindlasti 100% minema, et see on nagu lahe huvitav ja fancy, nii et
ikka me ütlesime, et see on nüüd täitsa sisse, sisse, kus on kõik poed asjad, et see on lege mingi Gucci store, nagu, excuse me, what? Mul on välk silmast, ma tegin just pilte, ma ei näe, mis ma teen. Aga ma olen nüüd business lounge'il lõpuks jõudnud, meil on siin hästi vähe aega. Me võtsime kohe süüa, siin jällegi on kõik söögid tasuta, see on hästi palju erinevaid kööke, kus sulle süüa tehakse. Ja võtsime siis sellise riisi kana chili oli vist selle nimi. Ma tahan veel rääkida, nii kui ma sisse tulin, ma läksin ju vetsu, sest neil oli siin pikk autosõit ja ma üritasin kõik oma vee ära jõua. Ja need vetsud on kõige fancymad asja, mida ma olen elusem. Seal nurgas oli veel mingi väike väniti ala, kus oli nagu reaalselt peegel tool ja lõhnad ja mingid sellised asjad. Ma pole elu sees sellist asja, et see on nagu reaalselt kõige fancy koht, kus ma olen üldse käinud nagu thank you so much Turkish Airlines. Me vaatasime siin poodides ka ringi ja põhimõtteliselt see ala on nii suur, see on suurem kui ülemiste keskus, see on suurem kui T1, see on lihtsalt nagu hullutulud suur. Meil lihtsalt ei jäänud ka aega, et nii palju võibolla käia, kui ma tahtsin. Ja ma lootsin sinu Victoria's Secret, kõige ma juba käisin seal, aga ma ikkagi lootsin nii väga, aga see on vist ära kolinud, see oli nagu ainus selline kurb. Asi, aga ma ossin endale siis ühe meigi asja, ma pärast näitan, kui ma Eestisse jõuan. Aga nüüd ma hakkan sööma, siis peame kohe varsti minema lennuki peale. Kõnnin praegu lennuki peale ja ma nägin sõpra! Tšau, tšau, tšau! Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar, kemeri kaz ışıkları sönünceye kadar kemerinizi bağlı tutunuz. Hei, ma olen nüüd koju tagasi jõudnud tegelikult juba üle nädala tagasi, aga ma lubasin, et ma teen teile siin kodus olles hooli. Nii et ma näitan siis, mis ma täpselt Istanbulist ühe päeva jooksul ostsin. Esiteks, nagu te nägite, käisin ma siis Grand Bazaaris, mis on selline suur-suur turg Istanbulis. Ja seal on hästi palju erinevaid väikeseid poekesi, kus müüakse kõik alates taldrikutest lõpetades kullaga. Mina ei ostnud kumbagi, aga ma ostsin endale käevõrusid. Ma ei saa neid hetkel ilusti ise käe peale panna, aga ma üritan siit lähedalt lihtsalt näidata. Esimene on siis selline roosa ja kuldsega ja siin keskel on see silm, ehk see peaks tooma mulle hea tõnne, ma arvan. Või noh, nii ta mulle ütles. Ja teine on selline valge kuldsega ja jällegi keskel on silm. Näevad suht sarnased välja, ilmselgelt mul on mingi teatud maitse, mis asjad mulle meeldivad. Ja ma lihtsalt ei suutnud nende kahe vahel valida, ehk ma lihtsalt võtsin mõlemad. Need maksid üli vähe, ma täpselt peast ei mäleta. Äkki oli mingi 5 liiri, mis on Eesti rahas mingi euro, ma ei tea, üli vähe ja need on nii cute'id. Mul on see teema, et kui ma lähen kuskile välismaale reisile, siis ma tahan alati sealt käevõrusid osta. Need jäävad nagu pikaks ajaks alla ja igas riigis on natukene võibolla oma stiil, nagu näiteks Türgis on hästi palju neid silmasid. Need on nagu praktilised, et sa kannad neid, need on ilusad, need on odavad ja nagu minu mõelest on see nagu parim suveniir, mis siis endal osta, käevõrud. Basaarist otseselt me midagi rohkem ei ostnud, aga kui see läheb basaarist välja, siis poed jätkuvad nagu kilomeetrite kaupa, kui ma ei eksin. Ma arvan, et see oli oktober, kui ma tegin AliExpressis suure tellimuse, kus ma tellisin endale jõulutaguseid, niisama ilusaid. Jõulud on kohe, nagu kahe nädala pärast siin, praegu, kui ma seda filmin. Ja arvake ära, kas mul on üks nendest tagustest käes. Ei. Nii et ma lihtsalt ostsin endale ühe, sest et mu vana hakkas juba koledaks minema. Ja see on selline, jällegi selline roosa ja sadelev. Ilmselgelt mul on mingi teema sellega, aga ma ei tea, see on ülikiud. Siis ma tegin ka lennujaamas natuke shoppamist. Põhiliselt ma ostsin kommi, need on juba ära söödunud, need olid tavaliselt kommi, mida saab igalt poolt osta. Aga ma käisin siis ka ühest meigipoest läbi ja sealt ma ostsin, see on juba avatud, ma olen proovinud Benefit Professional Primeri. Välja tuleb see nii. Kui te olete YouTube'i meigimaailmaga kursis, siis te kindlasti olete sellest kuulnud. Ma olen seda nüüd paar korda kasutanud ja ausalt öeldes, tegelikult ma ei saa sellele head hinnangut anda, sellepärast see peaks olema selline primer, mis peidab su poorid ära. Okei, siit kaameras pole nii kui midagi näha, aga mul, mitte et mul ei ole poore, aga mu poorid on nii väikesed, et kui ma olin noorem, siis mul läks pikalt aega, et aru saada, mis asjad on poorid, sest kui ma vaatasin peeglisse, ma ei näinud mitte midagi. Et minu pooridega see
ei tee midagi, nii ma ei oska öelda, kas on seda ostu minu jaoks isiklikult väärt või ei, aga ma tahtsin selle ära proovida. Mul oli nii kui nii primerit vähe, et nagu ja kõik räägivad sellest. So. Ja põhikoht, kus ma käisin shoppamas, oli ilmselgelt Victoria's Secret. Ja jah, ma ei viskan neid kotte ära, ma panin need kohvrisse, võtsin need koju kaasa ja ma jätan need enda kapi peale, et ma saaks neid kogu aeg vaadata. Siin suuremas kotis on siis riide, mis ma ostsin ja ausalt öeldes ma väga palju ei ostnud, sellepärast, et see valik seal hetkel polnud kõige parem. Neil olid jõuluasjad ja need olid kõik sellised ruudulised ja punased ja üldse mitte Victoria's Secretlikud minu ajaks. Nii ma täiega otsisin, et üldse leida mida mis oleks seda raha väärt, sest et need asjad on päris kallid. Ma polnud üldse nende hindadega enne kursis. Ma ei läinud sinna midagi konkreetselt otsima, aga ma tahtsin lihtsalt midagi, mida ma saaksin igapäevaselt kanda ja mis oleks eelistatavalt roosa ja sädelev. Ja siis ainus asi, mis mu kriteeriumitele vastas, oli selline kinkekomplekt. Nagu siin pildi peal on näha, siis see tuleb pusaga ja leginsitega. Ja see ongi selline roosa sädeleva kirjaga pink pusa ja see oli reaalselt ainus selline terve poe peale. Ma poleks tahtnud neid leginseid, sellepärast on täiesti tavalised mustad ilma kirjata leginsid, mis on lihtsalt nagu kallid. Ja keegi isegi ei tea, et see on Victoria's Secret. Aga no ma proovisin, et jalga need olid ülimugavad, nii et nagu selles mõttes it's fine. Ma ostsin selle põhimõtteliselt lihtsalt selle dressika pärast, sest ma lihtsalt vajasin midagi sellist. Ja nagu näha, ma pole seda siiani pakist lahti võtnud. Ma olen tahtnud seda iga päev kanda, aga ma lihtsalt ootasin, et ma saaks selle video ära filmida, sest äkki ma rikun selle ära või ma ei tea, mis iganes juhtub. Nii et please lihtsalt andke selle videole thumbs up lihtsalt sellepärast, et ma hoolin teist rohkem kui ise endast nagu näha. Nagu ma isegi ei ava enda asju enne, kui ma teile näitan. Ja siis selle väikse kotiga ma ostsin endale paar lõhna. Jah, mitu tükki. Esimene lõhn on siis selline spray, ta pole parfüüm, aga ta on lihtsalt selline keha spray vist. Ja selle nimi on Cake Confetti. See on üli hea ja ma panin endale hommikul ka seda peale, aga see lõhnabki nagu kook, suhkur, magus, vanilja. Amazing, see on nii hea! I love it so much! Ja kui sa näed seda kuskil ja sa armastad ka magusaid selliseid söödavaid lõhnu, siis proovi! Ja viimasena ostsin ma veel ühe lõhna ja nagu näha, ma pole sedagi veel pakist välja võtnud. Ma olen ise ka juba endast kahju, kui pühendunud ma YouTube'il olen. Ma ostsin siis kõige suurema pudeli, sest et see müüja suutis mind maha müüja. Selle lõhna nimi on siis Victoria's Secret Scandalous ja see on nende uus lõhn, mis tuli vist sellel aastal välja. Hetkel bestseller väidetavalt ja see täiega meeldis mulle. Ma proovisin seal poes kõik parfüümid läbi ja see oli vaieldamatult mu kõige lemmikum. Ma enam isegi mäleta, kuidas see lõhnab ja ma lihtsalt teen selle lahti. See pudel on siis selline üli fancy ja selline naiselik, sensuaalne, täiskasvanulik isegi minu kohtas. Muidu ma kasutan selliseid alajaliste lõhnu. Oh my god, see on tõesti üli hea lõhn. Siin taga ütleb ka, mis selle lõhna noodid on ja see ütleb, et see on vaarika, likör, must, äkki pojeng. Kui oles ma panen selle, mis selle nimi päriselt on, ma pole nii kindel lille nimedes ingliskeelest, ma ei kasuta neid mitte kunagi. Ja viimasena praline. Ma arvan, et see on mul lõhnades kõige sellisem õhtulikum ja võibolla täiskasvanulikum. Ta on siiski noor, aga samast on nagu naiselikum kui mu tavalised alakalõhnalised lõhnad, nii et jah, kuigi see maksis palju, ma olen ülirahul, et ma seal ostsin. Aga see on põhimõtteliselt kõik, mis ma Istanbulist ostsin. Ja see oli siis minu 24 tunni Istanbuli ja business classi Turkish Airlinesi kogemus. Nagu te teate, siis muidu ma pole erinele lendamise fänn, see on alati ebamugav ja õudne. Aga Turkish Airlinesiga eriti business classis lendaks ma iga kell ja ma vaatasin natuke ka business classist välja, milline see lennuk muidu on ja üleüldiselt see lennuk oli üli fancy ja palju mugavam kui auto. Ja kogu see Turkish Airlinesi tiim lennukis ja lennujaamas oli lihtsalt suurepärane, nagu ma ütlen, see on kõige luksuslikum kogemus mu elus ja mul on raske olla tagasi kodus ja tavalist elu elada, sest et see oli lihtsalt nagu, see oli lihtsalt gossip girl level fancy. Ja muidugi Istanbul ise oli ka nii ilus, nii soe, seal on kultuuriliselt nii palju pakkuda ja ka shoppingu mõttes nii palju pakkuda. Ja ma olen seal küll varem käinud, aga mitte niimoodi turistina ja mitte niimoodi, et ma saan lihtsalt linna peal ringi vaadata. Et see oli kindlasti teistmoodi kogemus minu jaoks. Nii et jällegi, thank you so much Turkish Airlines, et te mind sellisele luksuslikule tripile viisite ja mul seda kõike enda vaatajatega jagada lasite. Aga ma lõpetan selle video nüüd siin ära, ma tahaks teid midagi küsida. Öelge mulle, mis oli teie viimane reis, kus te käisite ja kuidas te rahule jäite. Ja kui te olete Istanbulis käinud, siis öelge seda kommentaarides ja öelge, kui te olete käinud seal kohtades, kus ma olen käinud ja öelge, kus ma oleksin pidanud käima, kuhu ma ei jõudnud seal ühe päeva jooksul. Kui sulle meeldis see video, siis kindlasti pane sellele thumbs up ja kui sa tahad mind vaadata kuskil sotsiaalmeedias, siis kõik mu linkid on all video descriptionis. Aitäh vaatamast ja ma näen teiega juba oma järgmises videos. See lõpp on alati nii harjutatud. Bye!